Naveria. Yo, Leute! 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 Wir sind wieder da. Ja. Wir sind wieder hier in Dino Crisis 1. Reimt sich net. Ich bin en Depp. Das macht nix. Ich bin der Renton. Du hast den Raven King. Und ich muss grad mal schauen, wir haben uns ja, weil wir hübsche Cheater sind, haben wir ja eine Komplettlösung geholt. Ja, das ist doch kein Cheat. Und die Key Input Disk W haben wir schon. Das ist scheiße. Es geht weiter mit In This Room, aber wo ist this room? Take the DD from the counter, then exit back into the hallway and into the room at the other end. Das heißt, ich muss in diesen Hallway und in diesen Room. Vermute ich mal. Nee. Also zurück in the Hallway wird wohl hier sein. Ist ein bisschen kompliziert mit Komplettlösung. Ohne hätten wir wahrscheinlich jetzt grad mehr Plan, was wir machen müssten. Wow! Dino! Was, ohne Lösung hätte man mehr Plan? Vielleicht. Vielleicht. Kann ich so weg? Ah, das ist ja Stairway. Warte mal. Die widerlichen, die widerlichen. Haben wir die net gekillt? Die kommen doch immer wieder. Kommen die immer wieder? Scheiße. Oder weil du jetzt geladen hast. Das kann natürlich auch sein. Geh mal fort. Danke. Wenn man einfach vorbeiläuft, ist gar nicht so schlimm. Wie bei den Zombies in. Ach halt, ich hab die. Das ist ja net im Safe Room, sondern bei dem Ding, wo wir hochgeklettert sind. Da war ja der letzte Raum, wo wir waren. Wir sind ja extra zurückgegangen, um zu speichern. Das heißt, ich gehe hier hoch, am Arschloch vom Velociraptor vorbei. Und lauf den Gang hier entlang. Tipp, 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 tipp. Übrigens, cooler Kamerawinkel. Muss man mal sagen hier. Ist wunderschön. Das war von oben. Und es war von oben, war das. Das war das. Ich hab's genau gesehen. Und wir gehen Room Hall. Und es hört sich an, als. Als wär da irgendwas. Oh. Ach, der da. Der ist. Oh, das waren doch ach zwei, oder? Kann gut sein. Das waren doch auch zwei, oder? Also ich höre auch noch einer. Und der hat auch noch gelebt. Und ist jetzt tot. Okay. Genau, hier haben wir das letzte Mal gecheckt. Plugs haben wir keine. Jetzt schauen wir mal auf die Map, ob hier irgendwie was hinterlegt ist. Nein, natürlich nicht. Gehen wir mal einfach hier rein. Researcher Restroom. Steht da irgendwas, welcher Raum das ist, wo wir rein müssen? Ich bin grad völlig diffus hier. Das, Ah, Cutscene, das ist, wo wir sind, ja. Yeah. Well, at least Kirk's running out of places to hide. Ah ja, das sind wir hier. Grab the file, ne? Müsste jetzt hier irgendwo eine File sein, oder was? Grab the file and the ammo. That is. Multiplier wäre hier gewesen. Kann ich aber nicht mehr einsammeln, weil ich keinen Platz mehr hab. A bed equipped with a low temperature heating system. Gut. Halt, Moment, kann ich das benutzen oder was, wenn ich. You can use it to refresh yourself with a brief nap. Krass. Cool! Ich hoffe mal, das funktioniert. Meh. Level A is required. Hab ich so Teil? Hab ich eine Level A Card? Sie. Und das war's. Personal belongings of the researchers. Nothing useful. Ah, da ist es. Ah, da ist er doch. Und die Ammo noch. Ah, die ging. Leave and use the vents again. Gut. Aber Ammo is hier keine. Das Einzige, was is, is hier hinten der Multiplier. Ich könnt aber mal meine Ammo einfach mal checken, einfach mal gucken, was ich so hab. Grenades hammer sechs, sieben. Dann Pistol, 40 SW. Und fuck. Wir haben echt net so viel Munition noch übrig. Wenn wir zurück sind, muss ich auf jeden Fall mal in die rote Box reinschauen und nachschauen. Wie geht's jetzt weiter? Bla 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 bla. Zurück in den Lüftungsschacht und dann again to get back to the stairs. Die Stairs. Oh, scheiße, da ist das fette Vieh unten. Bei de Stairs. Ach, ich weiß. Ich weiß, warum die Dinos noch gelebt haben. Ich hab sie mit der Schrotflint platt gemacht und hab mit der Schrotflint aber nur die Dart-Pfeile. Und die Darts knocken die halt nur aus. Und ich hab noch sechs Schuss mit der Pistol. Das ist jetzt echt scheiße. Also ich bräuchte noch en Plug für die Munition. Das wär echt cool. Dann gehen wir mal zum Shaft. Oh, das ist echt kacke. War net noch so e Box in dem Safe Room? Guck ich gleich mal noch. Ja. Weil besser mit Munition als mit ohne. Besonders, ich glaub, jo, dass der Endgegner. Dass der Endgegner der T-Rex wird, ja, glaubst du? Muss e bissje lauter sein. War immer zu leise. Ich glaub, dass der Endgegner der T-Rex wird. Oder hämmer den platt gemacht? Nee, der ist ja net platt gemacht. Nee, gestorbe ist er net. Der war das letzte Mal am Heliport. Genau. Und da ist ja nichts passiert, großartig. Nö. Hättest du. Nee. Nee, da geh ich jetzt hie. Das Problem ist aber. Scheiße, das ist keine Munition. Ah ja. Ja gut, dann ich muss einfach die Darts nemme. Wenn se mir zu nah kommen. Damit noch sechs Schuss. Mit der Shotgun, pff. Darts for the Shotgun. This makes the enemy sleep. Check. Kannst du auch mit deiner AA bewerfen. Meine AA. Lasts for a long. Ach, scheiße. Ich geh jedes Mal, geh ich komplett aus dem Menü raus. Dinosaurier böse. Check. Single shot, but the effects do not last long. Gut, wir können die Gegner damit ausknocken. Aber sie stehen schnell wieder auf. Oh, weg. Wow, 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 wow. La, la, la. Wie sie so blöd sind, Treppe zu steigen, gell? Ja. Oh. Genau. I fixed it. You can open the shutters now. Head back into the room before the stairs and use the password, so und so. Das ist ja. Ja, ich hab en Plug. Ammo, wunderbar. Ich hab net genug. Oh Mann. Wow, fuck, ey. Okay, das ist der falsche. Kacke, ey. Boah, ich schalte ihn jetzt aus. Scheiß drauf. Gut, der ist tot. Alles klar. Ich brauch echt dringend noch en Plug für Munition, weil sechs Schuss, jetzt nur noch Ja. fünf. So, okay, ich bin jetzt zurück. And use the password Waterway. Frage ist, an welchem Raum? Hier wahrscheinlich. And the DDK Disk W, W, and the DDK go Disk W. Ja, da ist es. Scheiße, ich brauch Code und Input-Disk. Mir fehlt was. Oder? Mir fehlt was. DDK Disk W and the DDK Code Disk W. Scheiße. Fehlt mir. Ja. Wow. Ah! Ah! Ah, du Arsch, du Arsch! Zwee Schieß. Einer, einer. Gut. Oh, scheiße. Gleich mal, Fuggeli, fuggeli, fuggeli. Gleich mal was Gutes nemme. Aha. Gut. Ja, fuck. Was war denn in dere Tür? Oh, such mal noch W, W, W. Irgendwo muss jo. Warte mal. Seit zurück. Und zwar hab ich nur die Input-Disk. Jetzt hab ich ja noch en Schuss mit der Pistol verbraucht, ey, ich pack's net. Aber ich muss gestehe, jetzt wo ma Dino Crisis spielen, hätt ich ach Bock auf e Resident Evil Let's Play. Und Wär natürlich cool. Resident Evil is, glaub ich, irgendwo ach e Stück spannender für die Zuschauer. Ich weiß es ja net. Ich weiß es net, ob das den Leuten gefällt. Aber ich glaub, wir sind auch ganz froh, wenn wir's dann mal durch haben. Ah, auf jeden Fall. Aber wir beißen uns durch. Hast du irgendwo, Nee, ich hab nix mit DDKKW gefunden. Gar nix? Nein. Ich fang aber von ganz von vorne an. Crane Card 2? Gott. Was, Crane Card? Nee, ich guck bloß. Nee. Ich hab noch nix gesagt. Also es kann net so weit weg sei. Also ich find da nix mit DDK Card W. Nee. Ah, nee, das war die S-Tür. Hat der was? Ja, speichern wir mal. Nee, ich hab grad geguckt. Warte mal. Ha! Ne. Ja. Wo is es dann? Sag mal. Hier, in this room take the decode disk W from the counter. Head back into the room before the stairs and use the password waterway. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Ach so, aber ja. In this room, hab ich noch gesagt. Ach, scheiße. Ah. In the hallway, now go through the door on the left. Das war aber da, wo wir drin waren, oder? Und dann in this room. Also muss ich jetzt in the hallway und dann in the room to the left. Es ist so schwul. Also mal wieder ein Part, wo wir relativ planlos sind. Ja, komm. Ja, was soll's. Erzähl was, was gibt's bei dir Neues so? Post. Post? Worscht. Worscht? Per Post. Worscht per Post. Post, Worscht. Die Worschtpost. Es gibt ja jetzt Obst zum Bestellen, wo du dann verschenken kannst. Mit rer Birn drin und rer Banan und rer Orange oder Clementine. Was ich übrigens so scheiße find, weil sie in der Werbung dann so zeigen, wie die Enkel ihrem Opa e Kischt Obst schenken. Und der freut sich ja noch, der Depp. Der kann ja in den Netto gehen und sowas holen. Ja. Oh, toll, Obst, oh, toll. Oh, toll, Obst. Ach, guck mal da. Was ist das jetzt? Ah! Stabilizer Experiment Room. Ich glaub zwar net, dass ma da hin müssen, aber... Naja, das ist wohl schön. Oh. D, danke. Wie D, wie Depp. Deppe-Disk. Ah, geil. Ich hab en Plug. Krieg ich Plug. Denkst du, die sind begrenzt oder erscheinen die immer wieder, die Plugs oder irgendwelche Supplies? Will you operate the panel? Nee, erstmal net. Nee. Aber du... Oh. Arschloch. Ah, der lebt da noch. Ah. Boah, du Depp! Scheiße. Huh. Ey, die mit ihre Keycards, die gehn ma uff de Sack. Gut, hier war's zumindest net, aber wir hän en Plug gefunde. Schon mal ein großer Vorteil für die Menschheit. Ein großer Erfolg für Nigeria. Ein großer Erfolg für Nigeria. Sag, wenn ich kacke gehe, ist ein großer Erfolg für Nigeria. Warte mal, da. Für das andere hab ich drei gebraucht, ne? Da ist wahrscheinlich mehr Munition drin. Ist nur die Frage, wo das... Hast du drei? Nee, hast du zwei. Ich hab drei jetzt. Oh. Die Tür hier ist verschlosse. Und was war hier drin? Ach Gott, ich vergess immer, was in den Räumen drin war. Du siehst, bevor du die Plugs nimmst, net, was drin ist. Die musst du dann wirklich benutzen. Ja, du siehst nicht, was in... Alter. Leer! Was ist das? Aber der ist alle. Was für e Keycard hab ich denn? The hallway and through the door on the left. C. Du hast doch da was mit W, oder? Ja, aber die Endcard, ja. Aber das war in this room, wo die Cutscene kommt, ne? Oder net? Kann ich mich jetzt ausruhen? Now go through the door to the left, just past the vent opening. In this room, take the DDK code disk W. Ja, aber ich brauche die Insert Disk, oder? Weil die DD Code, die DD, Du brauchst die DDK Code Disk W und die DDK Code Disk W. Beides. Ich weiß jetzt nicht, was du hast. Jedenfalls, da... Warte, ich hab. Die Code Disk oder die Disk? Ich hab die Input Disk W. Und die Code Disk D. Das heißt, wir brauchen die Code Disk W. Ja, und du kriegst die do Hallway, the door on the left. In this room, take the DDK code disk W. www.com. Left. Nur wo ist jetzt left? Left könnt jo hier sei. War ich schon grad ewe drin. Es ist ja aber, da hab ich aber die D-Card gefunden. Nee, da stimmt was net. Ach, dann suche ma einfach, oder? Ja, such ma mal. Suche ma mal. Suche ma mal. Ei, ei, ei. Was war hier? Ach, das war wieder der Room. Oh nö. Aber hier hämmer doch ach e Disk gefunne, oder net? Doch. Erzähl doch mal von de neue Filme, die du bestellt hast. Ich hab Filme bestellt. Cool. Welche? Gamera-Trilogie. Eins, zwei, drei, aber die Remakes von 2001, drei und noch was. Und die sind gut. Ja? Also ich find se toll, ja, so. Ne? Ne, von der Machart sind die eigentlich klasse gemacht. Es sind halt typische japanische Monsterfilme. Die Story überrascht jetzt net wirklich. Aber so, is halt kein Godzilla, aber ach net unbedingt schlechter oder so. Is halt Gamera. Is so e riesige Schildkröt mit Düse an de Beine, die fliege kann. Das is krass. Ja, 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 ja. Und dann hab ich mir noch einen Godzilla-Film bestellt, der gekommen ist. Das war King Ghidorah, Mothra, All Monsters, bla bla bla. Wer henn se? Entschuldigung fürs Unterbrechen. Ja, es is nur weil du jetzt das gefunden hast, was ma stundenlang gesucht hat, brauchst du mich net zu unterbrechen. Also hast du jetzt quasi fünf oder sechs neue Filme? Nein, pass uff. Ja, das waren jetzt vier. So. Dann hab ich noch Godzilla 2000 bestellt, weil ich Bock hatte hab. Einfach so? Einfach so. Darf man ja keine Werbung machen für Amazon. Und was hab ich noch neu? Ich weiß es gar net. Nee, jetzt die fünf Filme. Halt alles Monsterfilme. Ich hab Bock gehabt. Waren billig. Waren im Angebot. Und am Samstag gucke ma de Horst. Der Horst, ja. Da bist du, also, ich sag das gleich, der Horst is an enere Stell, also der Host, is an enere Stell extrem übertrieben. Aber es is ein extrem cooler Film. Monsterfilm, der echt cool is. Also er hat mich überrascht. Wie is so die Bildqualität bei so einem Film? Is gut. Aus so einer Gegend? Is gut, gut. Is halt mit, hen sogar Farb. Nee. Echt? Wirklich? Ja, is wirklich, is wirklich. Ich hab jahrelang gedacht, England ist schwarz-weiß. Du siehst halt, dass das Monster computeranimiert is. Das siehst du schon. Wie animiert? Es is halt animiert, ja. Das is halt anders. Es is halt animiert. Ja, das is schon gucke. Ja, trotzdem, trotzdem. Kein Latex-Gummianzug? Kein Anzug. Ja, bin ich aber mal gespannt, ja. Da bin ich mal gespannt. Bin ich ja mal gespannt. Bin ich mal gespannt, was du mir da mitbringst. Also, ja, da bin ich mal gespannt. Ja, ich sei gespannt, ich sei gespannt. Ah, mir hän die Kart gefunde, super. Mir hän die Kart gefunde. Aber ich speicher und dann is das auch der Punkt, wo der Part hier geschnitten wird. Und wir machen aber eigentlich weiter. Also bis zum nächsten Mal.